Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami añárar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja hoiyúm de héçe Folostinor maamela edde, ziín Pakistan edde Afganistanor dormiyanit lagatar lorai ókkol soledde inor babote. Foila sátor mazé ziín Folostinor uore Israilor zulum hodor bar ói giyé goi, endilla hálotor mazé Folostinor pablik ókkol miliyóre átiyar dóri Israilor ulda lorai goijjé de yíanot aijja 2 bosór foijjonto lorai soillé, loraire ehón tíya goráiye, tíya goráile yó Israile héddur manedde dehá no za. Ehá ziín niki ziyólor keidi ókkol bodola gorér, iínor mazé ehón Israilor ziyólor mazé aijjó foijjonto 10,000or uore bekanuni Israile dóri loi giyé de Folostiniyan ókkol asé, ehá tará kanuni eri diyé de 1968 zon eri diyé, baade 77 zon foijjonto Folostini ziínore ziyólhánar mazé baijjai baijjai mari félaiyé, ar 360 zon gura fuain ziín femili loi dure raikké. Ehá ziín niki midiya ofis asé, itarar torfóttun konfam goijjé de kula hale 3985 zon foijjonto Gazat ziín dóri loi gil goi, iínore eri diyé, ar West Bank, Al Quds, iínottun ziín niki dhil uggúa exchange goijjé ibá mutabek. Ehá 503 zon foijjonto zindigi bórolla buli ziyól diyé de héndilla keidi eri diyé, ziíne 87% foijjonto tará ziyól háçai félaiyé. Baade zibá niki eri diyé de héttun 13 zon Oslo prisoner ziín asé híin eri diyé, 41 zon ziín eri dil yar age arekbar dóri loi giyé de héndilla eri diyé, 2011 zon zibá exchange goijjé Al Ahrar Wafa zibá asé ibá mutabek. Baade 2718 zon Gazattu dóri loi giyé de héndilla eri diyé. Ehá zibá Israil edde Folostinor dormiyanir mazé loraire tíya goráibar razinama asé, ibáre Donald Trump edde nize baze zaiyóre sain goijjé Ijiptor mazé. Ar sain goijjé de híba tará joint statement ekkán diyé, zibát Ijiptor, Kataror, Turkir, Amerikar ziín lidar asé, itará miliyóre razinama híbare sain goríyóre tará ekkán elannama niyalaiyé. Ehá statement niyalaiyé de híin goto hailla zibá Ijiptor Sharm el Sheikh hoó de yíanor mazé goijjé, ar Amerikar torfóttun usong goríyóre goijjé, beggíne ekkurilla hók faa foribó buli hoó. Ehá ziín Amerika asé, itarar torfóttun lorai yíanore tíya goráibolla usong goríyóre gorér hoilé yó Amerikar hókumotor torfóttun Gazar mazé asé de pablik iínor uore tará ekkán noiya nozoriya bodolibálla buliyóre tará cántir sáte táibar hók asé. Ehá Folostiniyan ziín niki asé, itarar ekkán hókor sáte dec banaibólla, nizor fáisala nize goríbolla buliyóre Amerikar torfóttun héddur mouka no der. Tuáñra ziín midiya ókkol asé, ítara hoódde tuáñra Amerikaye Folostin buli hoó dec mokoror goró na, engori ba Donald Trump hoódde kessúye dec mokoror goittó hoór, kessúye fosón no gorér, yíanolla añáttu beggín loi mocora goríyore fáisala gorá foribó, endilla hoiyóre Donald Trump e juab diye, añí ehón Gazare torki goríbolla, noiya banaibólla buliyóre aiccí de, en hoiyóre juab diye. Ehá ziín tará declaration goijjé, yáni ki elan goijjé de híinor mazé añára ziín sain goijjé de president baade zimmadar ókkol asé, itará zaga Middle East or mazé cánti foida goríbolla, security mozbut goríbolla, moumor zindigi bála ói aibólla, ar fozza sára beggíne mili zuliyóre zindigi goríbar moksod loiyóre. Híanolla buliyóre ziín oinno sain goijjé dé asé, hítara Donald Trumpor ziyán niki larariti agaraibar hotá asé, yíanoré furafuri saport goré hoiyé, ar Middle Eastor mazé cánti banaibar dibá niki moksód asé, yíanoré yó saport goré hoiyé, ar añára ekku fúañti beggíne e razinama ibáre ekkada cánti, security tifi fare dé, endilla hár ekzonolla noiya noiya opportunity ókkol Folostinor dá, Israelolla dá, ziín noiya noiya mouka ókkol foida ói fán, añára yíanor uore razi así. Baade añárar torfóttun yían buzi loiyé dé, ahéri larái sára cánti banon mani hár ekzonolla bála, Folostinor dá Israelolla yó bála, tará ziín niki asóli hók ziín asé, iín furafuri security táa foribó, ar tarár zindigir guarantee táa foribó, izzotor sáte ziañta tái fare dé yíanor yó muntu diyóre. Aró añárar torfóttun confirm gorí dé honnán hoilé, mamela iínoré hál gorí faribó dé mili zuliyóre, dialogue loiyóre, ar dunimikkár taalukat ziín asé, iínoré baráibar, publicor interest ziín asé, iínoré bót diyóre, regional peace and stability ziyán asé, yíanoré mozbut gorí fariyum bóli añára biccác gorí. Yíanolla ziín niki historical, yáni agor furan hailla ziín niki imanor, biccácor ziín niki gujjali ókkol asé, iínor zoriya zomin iínor mazé fózza todde, kiyólla zaga iínot Christian asé, Islam asé, Yohudi asé, itarar dormiyanir mazé fózzat ókkol dórmore muúmikká foriyóre ódde híanolla bóliyóre tarár ziín niki nosól ókkolor nicána asé dé, iín ódode age zendilla accíl héndilla tákibo, beggúninor zar zar zimmadari tete goríbo, ar ezzonore ezzone nuksan nofoóñsaibo. Yíanolla bóliyóre añára beggúnin miliyóre añárar fáisala ziín asé híin, zedún niki hóraf kam ókkol bekanuni átiyar dóre dé, iínoré añára denounce gorí, ar iínoré endilla hóraf kam iínoré bon gorí diyum. Baade honó uggúa society ziíne niki hóraf kam, racismoré muntu raké dé óite gile normalize zindigi ziín asé, iínoré hóraf goríbo, ar ziín niki publicor zindigi asé, iínolla nuksan aibó dé híanolla bóliyóre añára hóraf kam ziín asé, bekanuni átiyar dóre dé, iínoré hótom goríbolla bóliyóre cánti ibáre kaim gorír bóli hoiyóre hoiyé. Baade aró añára yíanor mazé wada gorí dé, muntu ziín niki mamela óibo, iínoré diplomatic engagement loiyóre ar tebilor uore mamela hál goríyum, force loiyóre, military loiyóre, larái goríyóre noó. Yíanoré añára zani faijjí dé Middle East ziyán niki asé, yían er zaga iínor mazé fózzat zetodin bon no, hétodin foijjonto cánti noóibo dé yíanolla bóliyóre mamela beggúninore laráittun aró tebilor uore aiyóre mamela hál goríyum, sáf sutura goríyóre añára negotiation ziín niki torika asé, iínoré estemal goríyóre. Añára buzí faijjí dé aijja 2 bosór foijjonto ziín larái óiye, iínor zoriya becá-becí duk faiyé, muúmor zindigi yían loi bála noóibo, añárar aibó dé zindigi hítarallá bóliyóre ekkada bála future doonnán zoruri. Yíanolla bóliyóre añára bordac goríyóre izzotor sáte beggúne ekkuçilla hók fade hár ekzone yíanoré guarantee diyum, ar zaga ziín niki Arob dec asé, iínor mazé fózzat hótom goríbolla ar security ar códori beggúnin ekkuçilla fafán ziín niki zati, dórmo honó forok nogorí hár ekzonottú ekkuçilla fa foribó. Yíanolla añára ziín cántir nozoriya asé, security ar beggúninor moksód zaga yíanor asé dé, iínor principleoré muúmikká diyóre nizor beggúninor kismotoré fáisala goríyum. Ar ei imandarir sáte añára zibággua niki endilla cánti foida goríbolla bóliyóre boiçók óiye, ibáre añára welcome gorí. Ar deri foijjonto razinama ibá thifibó de yían añára acá gorí. Ar Gázar mazé manúic ókkol arekbar wafes zai tarár zindigi banai faribó. Ar Israilor dá ítarar dhákor dec ókkoloró din taalukat asé, iínoré yó cántir saáte félaiyum. Ar ziín niki endilla nabuzábuzi ó iínoré thibilor mazé aníyoré hotá hoói cántire kaim rakíyum. Añára beggín muúntu aibó de cánti zibá niki asé, ibáre kodor goríyoré welcome goríyum. Eén hoiyóre tará beggíne sain goijjé, Donald Trump e sain goijjé, baade Kataror zibá amir asé, ibáye sain goijjé, baade Turkir president Erdoganor torfóttun sain goijjé, baade Ijiptor zibá niki president Al Sisi asé, ibáye yó sain goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Ehá, ziín héndilla Folostinor torfóttun razinama óiyoré tará ziyata captive ziín accíl iínoré eri diyé, aijja aró sair zon foijjonto mora lac eri diyé. Ehá hána finar modot 600 throk gólibolla dine zibá niki razinama óil. Yíanor mazé Israile ehón bemani gorédde dahá zar, 600 throkor mazé ehón 300 throk góilto dibo de, yáni 300 tán garí góilto dibo. Kiyólla aró bana diyé de Hamase ziín mora lac ókkol asé híin doonor mazé let gorédde yíanolla eén hoiyóre bana di bemani goré. Ar kessú kessú endilla Folostini ókkol wafes ziín nizor thoónot, nizor farar mazé zadde héçe kessú kessú thoónor geç ókkol bon gorí félaiyé Israilor fous ókkole, endilla yó gorédde asé, ar kessúr endilla guli maredde yó asé. Endilla tin zon zohóm óiye de yíanoré zana giyé aijja. Baade iín óilde Folostinor maabula larái hótom ónor baade musolman decor dormiyanir mazé noiya ekkán larái cúru ói giyé goi de, zibá niki Pakistanor dá Afganistan. Ítarar dormiyanir mazé lagatar endilla cross border larái ókkol ódde dahá zar. Ehá Pakistanor dá Afganistanor fousor dormiyanir mazé larái ódde héçe tará ekzonoré ekzone endilla hoódde, añára becá bicí fous maijjí, becá bicí zohóm goijjí, ar border eriyar ziín outpost ókkol, gáñthi ókkol asé, iínoré kobza goijjí, endilla hoiyóre hoór, kintu tará yar age bicí gom accíl. Indiyaye mazóttu góliyoré fózzat golai donor zoriya Afganistanor dá Israilor ziín niki Pakistan asé, ítarar dormiyanir mazé larái uggúa cúru ói zargói. Ehá, iín larái ehón aijja ziín larái óiye Pakistanor dá Afganistan, ziyán niki Spin Boldak buli hoó Afganistanor district asé, híyanot dá Pakistanor Chaman district asé de yíanor mazé. Ehá Afganistanor zibá Foreign Minister office ottún hotá hoibar ejazot asé de Ziabullah Mujahid hoó de ibár torfóttun hoó de Pakistanor fous ókkole endilla tará ziín guli firing asé híin tará cúru gorónor zoriya, yáto cóñço gorí, yáto bec goríyoré Afganistanor pablik 12 zon moijjé ar 100 foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre Twitter mazé leikké. Ehá Ali Mohammad Hakmal zibá niki Talibanor torfóttun hotá hoibar ejazot asé, íbaye hoódde Spin Boldak hoó de zaga híyanor mazé 15 zon pablik moijjé, 80 zon foijjonto dhaktarhánar mazé zohómi gólaiye maiyafuain ar gurafuain. Eén hoiyóre zibá niki AP News asé, ibár mazé hoiyé de dahá giyé. Ehá, zibá Mujahid asé, íbaye hoódde Afganistanor fous ziín asé, ítara wapesi juab diyé, ar juab diyé de héçe becá bicí Pakistanor military ókkol maijjé, ar becá bicí endilla Pakistanor átiyar ókkol kobza gorí faijjé, tank ókkol baade Pakistanor military ziín niki gáñthi asé, iínoré dá borbad de félaiyé. Kintu Pakistanor hókumotor zimmadar ókkole hoódde Afganistanor Talibane agottún Pakistanor héçake hámla goijjé bordaror mazé. Ziyánor zoriya sair zon pablik mori giyé goi eén hoiyóre hoiyé. Ehá arekkán to hoódde zohóm óiye de no more. Reuters News Agency asé de ibár torfóttun endilla hoódde só zon foijjonto Pakistanor military moijjé larái híbar mazé endilla yó hoór. Ehá ziyán niki Pakistanor Chaman district asé, yíanor gáñthi asé de híanoré endilla ziín Pakistanor district ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde Afganistanor Taliban ziín asé, hítara aiyóre hámla goijjé dé eçé 5 gónta foijjonto aijja larái soillé, ziínor mazé Pakistanor fous ókkole arekbar hámla goríyoré taráre wafes Afganistanor héçake gólai diyé, kessú hótom gorí félaiyé, endilla hoóiyoré yó hoódde dehá zar binna aró 500 baze mabola óiye diya. Baade Afganistan edde Israilor dormiyanir mazé ziín taalukat asé híin bála óileyo, Israil edde Indiaye Afganistanoré endilla cíyak golai diyoré mabola ínoré ór héndilla yó hoór. Kintu Pakistan edde Afganistanor laráire tíya goráibolla Katar edde Saudi Arobor torfóttun dorhás gorónor zoriya endilla ek din foijjonto tíyaileyó aijja arekbar endilla larái cúru óigiyoi de yíanoré yó dahá giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.